الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вӀашагӀкхетар беркате хилда. Дала вай марха, Ӏамал, Ӏибадат къоабалъяь дӀаэцалда. Эггара еза йола хана ханаш я-кх вай шийна чухь яр. ТудугӀа кӀезига кердадоаккхаргдар вай рузбан ламазагахь хоттаденна долаш дола белхаш, цун дозал. ХӀана, мархий бутт дӀаболабаларца дуккха нах рузбане чубоагӀа, мархий бутт дӀабаларца рузба дӀахийра бола нах. Из мел доккха къа да, Дала аьннадале, из белгалдергда вай. Дала йоах, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа рузбан ламаза нах тӀабехача, молла кхайкача шоашта хезача, فاسعوا إلى ذكر الله, Даьла хьоахаварга, ذكر الله яхар Даьла хьоахавар да, амма бакъда цига ловш дар рузбан ламаз дарга сахо елаш. وذروا البيع, шоай базараш йиталаш, йоах вайга. Базараш, дунен белхаш, моллагӀа долаш дола дуненца хоттаденна белхаш диталаш, ذلك خير لكم إن كنتم تعلمون, дикагӀдар из да шоана, нагахь санна шо ховш дале. فإذا قضيت الصلاة, тӀаккха ламаз даь шо йистедаьлча, рузбан ламаз даь йистедаьлча, فانتشروا في الأرض, лаьтта дӀа-хьа гӀо шо, وابتغوا من فضل الله, Даьла камаьршо лаха шо. Цхьаболча наха мишта кхетаду аьннача тӀа, рузбан дийнахьа, пӀаьраска дийнахьа, валлахӀи, болх бе йиш йоацаш санна кхетаду. А бакъда болх бе йиш йолаш да, мишта, рузбан ламаз ха а ца йохийташ. Рузбане хьава веза, молла кхайкача шийна рузбане нах тӀа азан хьахезачул тӀехьагӀа эггара хьалха цо де дезар рузбан ламазе дӀавахар да. Рузба деш дола маьждиге. Цул тӀехьагӀа рузба даьчул тӀехьагӀа дӀахьара ваьнна, Дала ма аллара, ший Далла Ӏибадат дӀаденна ваьннав из, дунен рузкъ лаха, шийна хьанал рузкъ лаха къахьегаш хила веза. Из суннат долаш да. وابتغوا من فضل الله, Даьла камаьршо лахалаш, واذكروا الله, АллахӀ дукха хьехавелаш, كثيرا, дукха хьехавелаш, لعلكم تفلحون, даькъала хинначарех шо хургдолаш, йоах вайга. Дала даькъала даьчарех долда вай. ӀабдуллахӀ Салман Фариси дувцаш да-кх, Даьла раьза хилва цунна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: لا يغتسل رجل يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа саг лувчарг ма вац, ويتطهر ما استطاع من طهر, ший низ дӀакхоачаш боараме ламаз ийца цӀена а венна, ويدهن من دهنه, шийга долаш дола хоза хьажо даьтта хьакха-хьакха, да, хоза хьажо хӀама а теха, кийчвенна, хозавенна, тоавенна аравала да-кх из маьждиге ваха аьнна. أو يمسى من طيب بيته, ший цӀагӀа йолаш йола хӀама, хоза хьажо йолаш йола хӀама цо теха-теха, ثم, тӀаккха, خرج, из араваьлча, لا يفرق بين اثنين, шин сага юкъе юкъ къоастаеш, шин сага юкъе барт Ӏеха ца беш. Ший маьждиге ваха аьнна, нийят дола рузбане ваха аьнна, иштта лийча-лийча, цӀена а венна, хоза хьажо йолаш йола хӀама шийга йолаш йола из теха-теха, из маьждиге шин сага юкъе юкъ къоастаеш, цу маьждиге хьавоагӀаш волча юкъа хьа а вена, ثم, тӀаккха, يصلي, цо ламаз дича, ما كتب له, шийна оттадаь дола. Малагӏа да из? Маьждиге лерхӀам суннат ламаз хилда из. Е моллагӀа кхыдола ламаз хилда из, цо ламаз хьа а даь. ثم ينصت إذا تكلم الإمام, имамо къамаьл деча хана къамаьл ца а деш, имамага ла а дувгӀаш, из вагӀа а вагӀача, إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى, шин пӀаьраска дийнахьа, цу шин рузбан ламаза юкъе цо мел даь долаш дола къинош гешт даь волаш мара Ӏоховргма вац, аьлар. Хьал иззал доккха да рузбан ламаз. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь, Аби СаӀида дувцаш дола хьадис да-кх из, Даьла раьза хилва цунна, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Даьла Элчано оалаш хезар сона: خمس, пхи болх ба, من عملهن في يوم, уж пхи болх дийнахьа сагага вӀашагӀкхийттача, كتبه الله من أهل الجنة, Дала ялсмале ваха безаш болча наха дӀаязваргва из, аьнна. Пхи болх, цхьан дийнахьа уж пхи болх сага бе вӀаштӀехьабоале, ялсмале баха безача нахах ва из, е саг, аьнна, дӀаязвеш ва из. أهل الجنة ва ер, аьнна. Дала царех долда вай. МалагӀа пхи болх бар уж? من عاد مريضا, унахо вола зерате вахари, وشهد جنازة, дакъа дӀадолла тезет вахари, وصام يوما, цу дийнахьа марха кхоабаш хилари, وراح إلى الجمعة, рузбан ламаз де вахари. Хьал, пӀаьраска дийнахьа хул-кх из тӀаккха. ПӀаьраска дийнахьа унахо вола зерате хьо воде, тезет хьо воде, из да марха долаш хьо хуле, рузбане хьо хьава йиш йолаш, рузбане хьо вена а хуле, пхелагӀдар, وأعتق رقبة, лай саг мукъавитар да. Бухари, Ибн Хьиббана дийца дола хьадис да из. Лай саг мукъавитар. Таханара заман чу лай бац, Даьла къахетамца, берригаш эздий ба, Амма бакъда вож биъ болх вӀашагӀкхета йиш йолаш да вай. Мархий бутт ба-кх вайна, эггара еза йола ха я-кх вайна. Унахо воша зерате дахар пӀаьраска дийнахьа. Таьзет долча, дакъа дӀадолла таьзет дӀавахар шийга кхайкачул тӀехьагӀа. Ший гаргара саг волча, лоалахо волча, веза саг волча. Цул тӀехьагӀа нах, из да марха долаш хьатӀаве да ма дий вай. ТӀаккха рузбан ламаз хьо хьавар. Уж диъ хӀама кишимий вӀашагӀкхета йиш йолаш да вай дийнахьа. Аба ХӀурайрата дийца хьадис да, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро аьлар аьнна: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة, пӀаьраска дийнахьа лийча волаш вола саг, фарз лувчар тӀера даккхар дале а, е пӀаьраска ден хьурмат суннат лувчар тӀера даккхар дале а, ثم راح في الساعة الأولى, хьалхарча сахьате из ара а ваьнна, маьждиге хьавоагӀе, рузба ламаз де а, فكأنما قرب بدنة, инкал сагӀийна ваьнна волаш вола сага хул маьл ба-кх цун аьнна, хьалхарча сахьате из воагӀе. ТӀаккха инкало мел дукха адам дуздаргда, мел дукха наха дӀакхоачаргда из, инкал дӀакхоачаргья из, саго уйла е еза, тӀаккха мел чӀоагӀа маьл ба цун. ومن راح في الساعة الثانية, шоллагӀа сахьате венар, فكأنما قرب بقرة, бежан сагӀийна ваьнна волаш вола сага хул маьл ба цун аьлар. ومن راح في الساعة الثالثة, кхоалагӀа дола сахьате венаш вар, فكأنما قرب كبشا أقرن, муӀаш йолаш йола ка сагӀийна болаш вола сага хулаш бола маьл ба цун. ومن راح في الساعة الرابعة, диълагӀа дола сахьате из воагӀе, فكأنما قرب دجاجة, котам сагӀийна ваьнна волаш вола сага хул маьл ба цун. ومن راح في الساعة الخامسة, пхелагӀа дола сахьате из воагӀе, فكأنما قرب بيضة, фуъ сагӀийна даьча сага хул маьл ба цун. КӀезига, кӀезига, кӀезига ба-кх маьл, бийций? Амма бакъда, فإذا خرج الإمام, имама хутӀбат деш мимбара тӀа хьатӀаваьлча, حضرت الملائكة, малайкаш маьждига чудоагӀа, يستمعون الذكر, хьехамга ладувгӀа аьнна. ТӀаккха Ахьмада, ТӀабарани чу дувцаш долча хьадисагахь Аби Умамата цӀерагӀа доагӀа, قال، قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар аьнна: تقعد الملائكة يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа малайкаш Ӏохувш шоана على أبواب المساجد, маьждига наӀарга. ХӀанз вай дийца дола хьадиса тоам беш да из. Маьждига наӀарга Ӏохувш уж, معهم, царца صحف, тептараш хул, يكتبون الناس, нах дӀаязбеш, хьа мел вена волаш вола саг рузбане. فإذا خرج الإمام طويت الصحف, имама мимбара тӀа хутӀбат деш аьнна араваьлча, уж шоай тептараш дӀакъовл цар тӀаккха. قلت, ше аьлар йоах хьадис дийцачо: يا أبا أمامة, хӀай Аба Умама, аьнна, أليس لمن جاء بعد خروج الإمام جمعة؟ Ай, имам мимбара тӀа хьатӀаваьнна хутӀбат деш из эттачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа маьждиге хьавена волаш вола сага рузба дийций цунна, аьнна. قال, Абу Умамата аьлар, Даьла раьза хилва цунна: بلى, бакъда, рузба-м да цунна. ولكن, хӀаьта а, ليس ممن يكتب في الصحف, цу тептарашка малайкаша дӀаязбаьчарех хургвац, аьлар. Хетарий? Тхьовра мала маьл бараш дӀаязбеш дар вай. Инкал сагӀийна даьнна, бежан сагӀийна даьнна, муӀаш йола ка сагӀийна баьнна, тӀаккха цул тӀехьагӀа котам баьнна, тӀаккха фуъ даьнна волаш вола сага хулаш бола. Ха меттале, из маьл тӀехьа кхаьчац цу сага, нагахьа санна имам хутӀбат деш хьатӀавале. Ший ханна хьавала везаш хилар рузбане вайна белгалдеш да из. روي, Сумрата дийцад, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: احضروا الجمعة, пӀаьраска дийнахьа рузба ламазе дӀагӀолаш, وادنوا من الإمام, имама дӀагарга гӀолаш, فإن الرجل, саг, ليكون من أهل الجنة, ялсмале баха безаш болча нахах хул шоана из. Ялсмале баха безаш болча нахах воллашехьа, فيتأخر من الجمعة, рузба ламаза ханна хьа а ца воагӀаш, из тӀехьатетталуш хуле, فيؤخر عن الجنة، وإنه لمن أهلها, ялсмале баха безаш болча нахах воллашехь, рузбане из ханна ца ахар бахьан долаш, цу ялсмале чу ваха везаш воллашехь Дала тӀехьатоттаргва шоана из, аьлар. Хьажал? Ханна пӀаьраска дийнахьа рузбане дӀа а гӀолаш, имама гарга гӀолаш яхача маӀан фуд? Хьалхашкара мугӀараш хьалдизалаш яха маӀан да цун. Ма хулла хьалхашкара мугӀараш хьалдизалаш яха. ХӀанз кхы меттале таравихь ламаза вай хьадехкача, пӀаьраска дийнахьа вайна бӀаргагуш латташ дар фуд? ХӀаравар ший-ший пенаш лаьца ва-кх вайх. Во хьалбуза лаьрхӀа саг вац, атта я-кх, цу пен дӀатеха, букъ дӀатеха вар. Амма бакъда имама дӀагарга гӀолаш, хьалхашкара мугӀ хьалбузалаш йоах вайга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Къаьстта пӀаьраска дийнахьа. Кхы меттале, мел чӀоагӀа йоах аз аьлча, нагахьа санна ялсмале баха безаш болча нахах хьо вале, хьо тӀехьатеттавалар бахьан долаш, ханна рузбане хьа а ца воагӀаш, хьо тӀехьатеттавалар бахьан долаш, Дала цу ялсмале ханна дӀа ца вахийташ тӀехьатоттаргва хьо. Ма йоккха саготало хургья-кх из. Цу дийнахьа кхоачаргьяр. Ма даггара, ма саха чуш дӀачухаша гӀерташ, дӀачухаша гӀерташ да вай. А цу дийнахьа вай тӀехьатеттаргда. ХӀана теттаргда, бахьан фуд? Ханна рузбане ваха вацар хьо. Дала лорадолда вай цох. Иштта унзара да, кхераме да имама хутӀбат дешаш волча хана къамаьл дувцаш вагӀар. ВаллахӀи, чӀоагӀа дукха нах къамаьл дувцаш багӀаш хул вайна. Дукха ма хилац, ну, из къамаьл деш вагӀаш вола кхоъ-виъ саг яхар мо мел новкъа хул уж аьлча, ура латташ вола имама новкъа хулаш хилча, гонахьарча мел чӀоагӀа новкъарло ю цо. ТӀаккха цхьа хӀанз тӀехьарча хана чӀоагӀа цхьа модно даьннад вайна цхьа гӀулакх, кагий нах телефона ловзаш багӀа вай. А дунен къамаьл доаржадар морг да шоана из. Телефон чу хьежаш багӀаш, телефон ловзар деш. ХутӀбатага ладувгӀаш боацаш. Цу мо болча наха Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа хьай новкъостага, хьайна юхе вагӀаш волча сагага, أنصت Ӏа аьлча, والإمام يخطب, имам хутӀба дешаш волаш, فقد لغوت. لغوت яхачун маӀан мишта доаккх аьлча, قيل معناه, цхьаболчар цун маӀан حبط من الأجر, маьл бийхаб хьа аьнна маӀан да цу дийнахьа. وقيل تكلمت, дунен къамаьл доаржадаьд Ӏа аьнна маӀан даьккхад. Цхьаькха нахара بطلت فضيلة الجمعة, цу пӀаьраска ден рузбан дозал дийха ва хьо аьнна маӀан даьккхад. Из доацаш дуккха маӀанаш даьккхад цун. Хьал? Массадар лагӀв яхар, дунен къамаьл доаржадар, маьл дӀабалар, рузба дохар аьнна, иззал чӀоагӀа кхераме долаш, шога долаш къамаьл хьадоаладаьд. Ибн Ӏаббаса дувцаш дола хьадисагахь да из санна долаш дола, Даьла раьза хилва царна. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تكلم يوم الجمعة والإمام يخطب. ПӀаьраска дийнахьа имам хутӀбат дешаш воллашехь, къамаьл деш волаш вола саг, فهو, из мишта ва аьлча, كمثل الحمار يحمل أسفارا. Мухь гиъ бела, мухьаш дий да, груз я-кх из, дӀа-хьа кхухьаш дола вира тара ва из, йоах. Дала лораволда вай цох. Пример мишта оттаю хьал, ирча. ТӀаккха из цо гиъ бела болаш бола мухь цо дӀа-хьа бахьа бар аьнна, цу инкало пайда эций цунах? Эцац. Из мо мара пайда бац цунна цу пӀаьраска дийнахьа аьнна маӀан да цун. والذي يقول له أنصت, къамаьл ма де, юхасаца цунга аьнна волаш вола саг, ليس له جمعة, цу дийнахьа цо даь долаш дола рузба къоабалдаргдац цунга, Дала аьнна. Хьал мел кхераме да из. Юхасаца аьнначун иззал шога къамаьл хьадоагӀаш хилча, Пайхамара цӀерагӀа, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха къамаьл дувцаш, имам хутӀбат дешаш воллашехь, дунен къамаьлаш деш, ловзар деш, хӀанз вай тхьовра аьннача тайпара телефона а ловзаш, ший паргӀатта цига вагӀаш вола, дӀа-хьа хьежаш вагӀаш вола, имама хутӀбатага ла а ца дугӀаш вагӀаш вола сага хьал мел ирча да, мел кхераме да, уйла ергья-кх вай тӀаккха. Иштта кхераме долаш да, унзара долаш да, малагӀа да, пӀаьраска дийнахьа рузбане ваха йиш йоллашехь рузбане ца воагӀаш саг Ӏер. Цхьацца кӀоадало еш, дунен белхашта тӀехьаваьнна волаш, базара тӀехьаваьнна волаш, дӀа балха ва со, вӀаштӀехьадалац, дезал кхаба безаш ва со яхаш, бахьанаш доахаш, рузбана хьо тӀехьатетта валар. Ибн МасӀуда дувцаш дола хьадисагахь да, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамаро аьлар, لقوم, нахага, يتخلفون عن الجمعة, пӀаьраска дийнахьа хьа а ца боагӀаш тӀехьатетталуш болаш бола. لقد هممت أن آمر رجلا يصلي بالناس ثم أحرق على رجال يتخلفون عن الجمعة بيوتهم. Цхьан сага дӀахьалхаваьле нахага рузба дайтал, ламаз хьадайтал аьнна, уйла йир ше, йоах Пайхамаро, дагадехар шийна, ламаз хьадайтал аьнна. Цул тӀехьагӀа маьждиге хьа ца воагӀаш вола саг, пӀаьраска дийнахьа рузба де хьа ца воагӀаш вола саг, цунна уж малаш ба хьажа-хьажа, цар цӀеношка цӀи тоха аьнна дага ма дехар шийна. Цар цӀенош лотаде аьнна дага ма дехар шийна. Иззал кхераме лоархӀаш. ТӀаккха кхыдолаш дола риваятагахь, бераши кхалнахи цу цӀагӀа хинна бийцар, из дада ма дар ше, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата дувцаш, Ибн Ӏумара дувцаш дола хьадис да, Даьла раьза хилва царна: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано оалаш хезар тхона, йоах цар. على أعواد المنبر, ший минбара тӀа латташ волаш Пайхамар, цу Пайхамаро оалаш хӀама хезар тхона: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات. Юхакхеттани юхакхетаргба нах рузба ламаз дуташ хилара. Шоай ханнахьа хьа а боагӀаш, рузба ламаз лорадеш хургба уж. Е нагахьа санна из рузба ламаз дӀахо дута-дуташ дӀаболхе, Дала цар дег тӀа мухӀар тоӀадергда. ثم ليكونن من الغافلين. Цул тӀехьагӀа АллахӀа ца вовзаш болча, гӀафил болча нахах хургба уж. Цхьаькха риваятагахь йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من ترك ثلاث جمع», кхо рузба ламаз дита волаш вола саг, «تهاونا بها», цу рузбанца кӀоаргало еш. Цу рузбанца кӀоаргало еш. КӀоаргало ер да-кх, хьай хьаваь йиш йоллашехь, дунен хӀаман тӀехьаваьнна хьо лелар, дунен белхаш тӀехьа хьо лелар, дӀа базараш тӀехьаваьнна хьо лелар, хьай дунен гӀулакхаш Ӏочакхдоахаш хьо хилар. «ومن ترك ثلاث جمع تهاونا بها», цу кхо рузба дита волаш вола саг цу рузбанца кӀоаргало яь, «طبع الله على قلبه», Дала цу сага дег тӀа мухӀар тоӀа ма ду шоана, аьлар. МухӀар малагӀа да? Мунафикъ саг ва ер, аьнна. Дала лорадолда вай цох. Цхьаькха риваятагахь йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من ترك الجمعة ثلاثا من غير عذر», бехказло йоацаш, шариӀато къоабалъеш йола бехказло я-кх из. Из бехказло йоацаш кхо рузба саго дитача, «فهو منافق», из саг мунафикъ саг ва шоана, йоах. Ах, уйла ергья вай, тахан рузба даьча, Рамадан бутт чакхбаьнначул тӀехьагӀа, мархий бутт чакхбаьнначул тӀехьагӀа рузба дуташ болча наха хьал мишта да? БӀарчча шера кхы жамаӀате ца боагӀаш болча наьха хьал мишта да? Мархий бутт хьабеначул тӀехьагӀа юхабоагӀаш, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа юха дӀакъайлабоалаш. Мунафикъ наьха хьал да из, Дала лорадолда вай царех. Унзара да из хьал. Цудухьа Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва царна: «من تركها ثلاث جمع متواليات», вӀашта тӀа долаш кхо рузба ламаз дита волаш вола саг, аьннад Ибн Ӏаббаса, «فقد نبذ الإسلام وراء ظهره», букъа тӀехьашка ислам дин дита саг ва-кх из, аьнна. Ислам дин букъа тӀехьашка Ӏотесса саг ва-кх из, аьнна. Хьал мел кхераме да из да. Цудухьа рузба ламаз лорадеш хила деза вай. Рузба кӀира цӀадоагӀаш дола парз да из. Хьаькъале волаш, 15-ра ваьнна волаш, маӀа саг волаш вола, юрта чу вахаш волаш вола саг, эздий волаш вола саг цу маьждиге рузба деча метте хьаваь декхар оттадаьд Дала вай шариӀатагахь. ХӀанз вай аьннача тайпара, бехказло йоацаш кхо рузба цо дӀадохийте, шариӀато къоабалъеш йола бехказло йоацаш, цул тӀехьагӀа цу сага дега тӀа мухӀар тоӀаду Дала, мунафикъ саг ва ер. Дала лорадолда вай цох. ХӀара сага тӀехьа декхар да цу рузбан дозал довзар. Из рузба ваджиб хилар кхетадар. Из хьавенза варгвоацаш, Даьла декхар дале, кӀира пӀаьраска дийнахьа цӀа вӀашагӀкхийтта, вай из дӀадала дезалга кхетадеш хилар, вай хӀара саго кхетаде дезаш да из. Вай кхетадар пайда бац, вай цӀагӀара дезал кхетабе беза вай цунах. Вай лоалахой кхетабе беза вай цунах. Вай гаргара нахага дӀаалаш хила деза вай, де рузбане ма хила деза вай. 15-ра даьнна дале, Дала яхаш дола фарзаш тӀадежа дале, маӀа нах вай дале, эздий вай дале, лай доацаш, лаьшта тӀа дац. Хедарий вай? Лай мичад вай, Даьла къахетамца, дерригаш эздий ма дий вай. Кхалнаха тӀа дац. Кхалнаха де дезаш дац. Амма бакъда маӀача наха Дала фарз даь тӀадилла да из. Из рузба кхоачашдеш хила деза вай. Веза хинна волча АллахӀа из рузба кхоачашдечарех долда вай. Веза хинна волча АллахӀа цу Далла де ма дезза Ӏибадат дечарех долда вай. Веза хинна волча АллахӀа вай марха, вай Ӏамал, Ӏибадат къоабалъяь дӀаэцалда вайгара. والسلام عليكم ورحمة الله.